Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы сарӕзтой профилактикон рейд. Пациентты бартӕ чи хъахъхъӕны, уыцы ӕхсӕнадон организациты советы уӕнгтӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны цӕстдарӕн органы управлениимӕ кӕсынц медицинон уагдӕтты уавӕрмӕ. Сӕрмагондӕй сбӕлвырд кодтой, медикаменттӕ цы рӕстӕджы ӕмгъуыдмӕ бахауынц рынчынтӕм, уый. Рейды ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Антибиотиктӕ, ӕхснырсӕджы ӕмӕ ӕндӕр низты ныхмӕ хостӕ. Фыццӕгӕм поликлиникӕйы фармацевтон къӕбицы ис ковид дзӕбӕх кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ. Сӕ кӕцыдӕр хай дарынц уазалгӕнӕнты иу температурӕмӕ гӕсгӕ. В арсенале сейчас есть противовирусные, вот, противовирусные, кроверазжижающие, антибиотики, гормональные препараты. Все ли в достаточном количестве? Да, в достаточном количестве. И эти запасы пополняются с периодичностью так где-то в неделю один раз. Хостӕ цӕуынц честный знак системӕ маркировкӕйы фӕрцы фальсификат, контрафакт фӕиппӕрд вӕййынц. Уыимӕ медикаменттӕй дыккаг хатт спайда кӕныны фадат дӕр нал вӕййы. Сӕрмагонд бынатӕй хостӕ дарддӕр апарахат вӕййынц поликлиникӕйы дӕлхайӕдтыл. Дарддӕр сӕ дохтыртӕ фӕхӕццӕ кӕнынц рынчынтӕм. Уӕлдай ӕргом советы уӕнгтӕ аздахынц, хостӕ кӕдмӕ бахӕццӕ вӕййынц пациенттӕм, уый ӕмгъуыдмӕ. Ныхас цӕуы, амбулаторон ӕгъдауӕй йӕхи чи дзӕбӕх кӕны, уыдоныл. 29 января пациент был на приеме у врача. Врач сделал назначение, когда до пациента, конечного потребителя, эти медикаменты дошли. И как нам это увидеть? Поликлиникӕйы аразынц коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Рейды архайджытӕ ӕркастысты, вакцинӕ цы уавӕрты хъахъхъӕд цӕуы, уыцы фӕтк домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уымӕ. Всего мы получили с самого начала 642 дозы первого компонента и 642 дозы второго компонента. Первый компонент полностью уже израсходован. Второй компонент на сегодня 92 человека уже вторым компонентом Но они привились. подойдут к сроку. Конечно. Пациентты бартӕ чи хъахъхъӕны, уыцы ӕхсӕнадон организациты советы уӕнгтӕ Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынмӕ цӕстдарӕн органы управлениимӕ медицинон уагдӕттӕн ӕрвылбон аразынц мониторинг. Коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнын ӕмӕ профилактикӕмӕ ӕппынӕдзух каст цӕуы. Состоялся рейд по поликлинике. Сарӕзтам рейд поликлиникӕйыл, федтам хостӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уый. Бӕлвырд у, ӕхсӕнадон организаци дӕтты ӕрмӕст амынддзинӕдтӕ. Фӕлӕ уый хыгъд нӕ уынаффӕтӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын, уымӕн ӕмӕ хъӕндзинӕдты тыххӕй информаци фӕхӕццӕ кӕнӕм прокуратурӕмӕ. Ӕхсӕнадон организациимӕ уавӕртӕм ӕркастыстӕм ӕмӕ нӕм абоны бонмӕ фыццӕгӕм поликлиникӕмӕ уайдзӕфтӕ нӕй. Мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы аиппытӕ ссарой, уыдон советы уӕнгтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты прокуратурӕмӕ. Дарддӕр хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сараздзысты басгӕрстытӕ. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.